Ni umunezero udasanzwe gusubira guhura namwe mu biganiro bica kuri runo rubuga rwacu rwa YouTube, Pisco Entertainment and Media. Sangwa ikaze muri kino kiganiro twabateguriye uno munsi. Psychologue nk'uko byamanije ndabategurira nkongera nkabashikiriza ibiganiro bica kuri runo rubuga rwacu rwa YouTube, Pisco Entertainment and Media. Muti mbega uyu munsi psychologue waduteguriye amakuru avuga akuki? Nk'uko vyama, ino chaîne ibashikiriza amateka y'abantu canke y'ibintu, ariko uyu munsi ntabwo mfise amateka y'ivyamamare canke y'abantu bafise ivyo bamaze, ahubwo uyu munsi mfise amateka avuga ku ntara imwe mu ntara zigize igihugu cacu ciza c'Uburundi. Muti iyo ntara uno munsi waduteguriye n'amateka yayo ni intara iyahe? Nk'uko musanzwe mubizi, intara zigize igihugu cacu c'Uburundi, usanga intara imwe yose ifise imico n'akaranga yisangije gusumvya ibindi, canke ugasanga intara yose irafise amateka yayo ayirangwamwo. Rero uyu munsi nabateguriye amateka avuga ku ntara iri mu bumanuko bw'igihugu c'Uburundi, intara ya Bururi. Ukaba uri mushasha ariho ukibona runo rubuga rwacu rwa YouTube, Pisco Entertainment and Media, urahawe ikaze mu bwami bwa Pisco Entertainment and Media. Usabwe kugira subscribe kugira ngo winjire mu muryango nyezina. Usabwe kandi kugira like, uze kudusigira na comment, utubwire ibyo tutashoboye kuvuga by'amateka byaranzwe mu ntara ya Bururi. Usabwe no kugira partage kugira ngo abagenzi bawe canke inshuti nabo bazobone kino kiganiro canke babone ino chaîne yacu, nabo bazohore babona ibiganiro bica kuri runo rubuga rwacu. Reka rero tumire amate gatoya, turaje tubabwire muri make amateka amwe mu mateka menshi arangwa mu ntara ya Bururi. Turasubiye kubaramutsa, sangwa ikaze mu idonido rya kino kiganiro. Nk'uko nari mpejeje kubivuga, nari ndababwiye nti uyu munsi nabateguriye amwe mu mateka yaranzwe mu ntara ya Bururi. Bururi ni intara iri mu bumanuko bw'igihugu ciza c'Uburundi, igahana urubibe n'intara ya Makamba, igahana urubibe n'intara ya Rutana. Uvuye mu Rutovu uca winjira muri Kivoga, ukaca ubandanya no ku Gitaba ca Rutana. Ikaba ihana urubibe n'intara nziza ya Rutana, igahana urubibe n'intara ya Gitega, ikongera igahana urubibe n'intara ya Mwaro, igahana urubibe n'intara ya Bujumbura, igahana urubibe kandi n'intara ya Rumonge. Nkwibutse ko intara ya Bururi rero ari intara imwe yagiye ivugwa ko ibintu byinshi biyiranga, yisangije gusumba izindi intara. Biravugwa ko intara ya Bururi ariyo ntara imaze kuvamo aba perezida benshi bashoboye gutwara igihugu c'u Burundi. Aho ndavuga nk'uwitwa Michel Micombero, yakurikiwe na Bagaza, akurikirwa n'uwitwa Buyoya. Ikindi naco kivugwa mu ntara ya Bururi, intara ya Bururi iravugwamwo ko ari intara ya mbere ifise amashure menshi, amashure na cane cane y'uburaro, aho ikomine iyo ariyo yose usanga ifise amashure y'uburaro, kiretse komine imwe rudende, komine ya Vyanda, niyo atashure y'uburaro twigeze twumva ifise. Kuko tugiye turaba nko mu makomine atandukanye agize intara ya Bururi, komine Vyanda nta shure y'uburaro twumvise yoba ifise, ariko ikomine ya Rutovu ikaba ifise lycée Rutovu. Tuje muri komine Matana turaza kuhasanga za lycée Matana. Tugiye mu Mugamba turasangaho za lycée Tora, tugiye muri Songa za lycée Rumeza, za École Technique de Kiryama. Tugarutse muri komine ya Bururi hoho turasanga ishure zifise uburaro nyinshi cyane. Turashobora nko guhera nko kuri lycée Bururi. Lycée Bururi nayo n'ishure ifise uburaro, hakaca habaho na lycée Kiremba Sud, hakabaho na École Technique de Kiremba Sud, hakabaho na École Paramédicale de Bururi, hakaca habaho na Petit Séminaire iri ahantu hitwa Ibuta. Ayo akaba ari amashure y'uburaro asanzwe ari mu ntara ya Bururi. Intara ya Bururi ni intara itigeze ifita ba bana basegerereza mw'ibarabara, bamwe twita ba mayibobo. Kuva intara ya Bururi ibaho gushika uno munsi, nta na hamwe bigeze babona abana basegerereza mu ntara ya Bururi. Intara ya Bururi ni intara ifise abantu benshi bubatse ku Mutangano, bubatse amazu meza muri Rohero, bubatse amazu meza mu gisagara ca Bujumbura, ariko niyo bagiye muhira iwabo badashobora kurara imuhira, baja kurara mu mahoteli canke bakarara basubiye mu gisagara ca Bujumbura. Ikindi naco cavuzwe ku ntara ya Bururi, intara ya Bururi niyo yabaye iya mbere itanguye kwibonekezamwo umuntu w'umukobwa yambaye ipantaro. Abo barahonyanze. Tugiye kuraba imico n'akaranga ku Barundi, ngira baba barahonyanze imico n'akaranga biranga Abarundi. Biravugwa ko umukobwa wa mbere yashoboye kuboneka yambaye ipantaro ari Umunyabururi. Ikindi naco twovuga ku ntara ya Bururi, intara ya Bururi biravugwa ko ariyo igana inzoga ya kavukire, inzoga y'impeke. Ugiye muri komine Mugamba imatana, biravugwa yuko aho hantu hari inzoga y'impeke iryoshe cane gusumba izo mu zindi ntara. Ikindi naco cibonekeje mu ntara ya Bururi atahandi hantu cigeze cibonekeza ni igikere kininiya kiri ku rwego novuga runini, igikere gishobora gupima ibiro bishika kuri 6. Ico naco cashoboye kwibonekeza mu ntara ya Bururi, mu ishamba cimeza riri mu ntara ya Bururi. Ikindi naco kirangwa mu ntara ya Bururi biravugwa ko, ikindi naco kivugwa mu ntara ya Bururi, biravugwa ko urwaruka rw'intara ya Bururi rwihatira ku mashure cane, n'uwo bigiye kwanka aca agenda akiga ama école privée mu gisagara ca Bujumbura canke mu Rumonge, ariko akitwa umuntu yize agaheza amashure. Ikindi naco kivugwa mu ntara ya Bururi, biravugwa ko intara ya Bururi irimwo abantu bize cane, kandi intara ya Bururi irimwo abantu bubaka izabo bakuze. Abasore b'i Bururi ashobora gushikana imyaka 30 akigaburirwa na nyina, akiri muhira iwabo. Ibyo atahandi uzobisanga atari mu ntara ya Bururi. Ikindi naco kivugwa mu ntara ya Bururi, biravugwa ko mu ntara ya Bururi ari intara ikanye cane, aho atamuhana n'umwe bashobora kuryama batifutse uburengeti. Bivugwa rero ko mu mateka y'intara ya Bururi, intara ya Bururi irangwamwo uburengeti bwinshi. Reka turangirize rero ku butekereji bw'Abanyabururi. Biravugwa ko Abanyabururi muri rusangi ari abantu batavugira hejuru, ari abantu batekereje cane, ku buryo yaho n'isoko y'i Bururi irema mu gacerere, utomengo bari mu isoko, ahubwo womengo bariko baragirishwa inama. Isoko y'i Bururi y'Abanyabururi irema mu gacerere, nta rwamo uzoyisangamwo nk'izindi isoko ziri mu zindi ntara. Reka ikiganiro cacu tukigarukirize ngaha rero. Ivyo ni bike muri vyinshi birangwa mu ntara ya Bururi. Si ivyo gusa, nzoja no mu zindi ntara, tuzovugana amateka yo mu ntara ya Gitega, amateka yo mu ntara ya Bujumbura, intara ya Mwaro, Muramvya. Kayanza, Ngozi, tubabwire ibyo ku Gasaka ka Inarunyonga, tugende mu Kirundo, tugende mu Cibitoke, Rumonge, Makamba, Rutana, Ruyigi, Cankuzo, Muyinga, hose tuzoshikayo tubabwire amateka aranga izo ntara zigize igihugu cacu ciza c'Uburundi. Psychologue rero nije nari nabateguriye kino kiganiro, akaba ari naje nakibashikirije. Mugiraho muba mwubahwe. Rero nawe ubutaha mu kindi kiganiro nk'iki kizovuga ku mateka y'intara zigize igihugu ciza c'Uburundi. Ukaba rero utari bwagire subscribe, usabwe kugira subscribe kugira ngo uzobane natwe mu biganiro bizokurikira, ugire na like, partage hamwe na comment. Rero mugire aho muba mwubahwe, Imana ibahezagire. Naho ubutaha, Psychologue ndabasezeye. Thank you.